Aduh. Ada rasa wareg tanpa neda. Paidepan déwék kalaning buka jani sing. Prasida raris ngaturang ayah. Nyak pada mameka ring bupatan Ida Mas Sugra titiang. Kadina Sang Prabu murdaning jagat Kadiri Raja. Pamekas lantas ngiring minakadi pamapeh linggih kita. Wadi ananane olih Triana Madri pinaka tulang mangan. Iriki ring Kadiri Raja. Yén ten nggih, sangkaning ananane mapamuatur, ditu di balé Kerta Bagosana, marasa sing paraga, parumane di Kerta Bagosana. Itu kautaman ananane. Nah, jani déwék lantas prasida mamarekan saragina ngiring ananane. Dané urati kapining banyak. Wah, pamekas iriki ring Sanur. Angob titiang antengan. Tan wénten karya né cenik, tan wénten. Yak serba gedé, serba karya agung. Wah, titiang raris dados pangayah Déwa Ratu. Ya katiban 6 bulan ya sampun wénten arah-arah manah matur ayah. Samalih anu wénten Gusti, wénten suryan titiang sané malinggih iriki. Suéca kapining banyak. Punika mawinan bakti lawan makara nasih duwé. Ning ngelah nyama dike jelakone. Héi. Batara Raden Beli cai sirah, sirah, sirah. Suara. Wah, pada rasa manuk munyiné padingalan cai. Menapa? Jerak-jerak kayu masalin. Ané bengong cai, buat ningeh lah. Carang-carang kayu né makoson paturu carang kayu. Riat, keriut, oh, ada kayu. Wah, marumah. Ai, né saja jelema soléh. Ningeh ka munyi yéh kan angin ulung di auh manéh. Ada temuntu kan karangan ciliang. Satuana cai mungkang. Suarané amedi-medi. Aduh. Né Sanur napa biasa nengah musik? Tuh jejak munyin buron sumo munyi. Tuh munyin buron ané ngerit. Tuh saling saut nang peturu timpal. Né kéto bengong ci, né. Inspirasi yang dija kéto nak malu. Inspirasi apa munyin buron cai ci? Inspirasi nak ngaé sungu ramé to, apa tadi? Musik gitu. Ah, lo bisa beres. Saja bungut ci bungut désa, saja orang musik kan musik. Yén cang ada pun anu utamané ngoyong di désa. Apa utamané ngoyong di désa? Sing cang meli-meli kota. Maksud ci? Meli di désa ngoyong bekas sing lah kota. Lo pada nak kota apa? Maksud ci kota. Lo panak dia anu ponak cang teka patut-patut beliang kota gitu ya. Iya, iya. Kita telepon beliang, wah, ngoyong di désa, kénkén beli kota. Anu, mesti otak ci otak piodal kéné, Bu. Di pura merek piodal. Odalan tuh di piodal. Apa? Di pura odalan sing di piodal. Apa dan piodal? Sajan kuping ci kuping désa sajan. Hah? Kuping ci kuping désa. Yang penting bungut cang kuota. Bungut ci kuota. Walang kékép. Injang nangé. Walang kékép. Suwung nikah luwung. Senajan lo demen magending, luwung sing kedas pecah ya mara bangun. Ngacuba magending. Apa? Aduh, Déwan Taksu nyén nyén melinggih siji né. Saya tahu aku Déwan Taksu né. Déwan Taksu nyén. Ida Betara Lebat Taksu ya. Betara Lebat. Ida Betara Rai. Betara Rai nyén. Ida Betara Rai ngelih cang di griya taman engkén beli. Kok Betara Rai griya taman engkén? Betara aja Betara Lebat sing ida iring-iring cang pidan nawang sing apa né tawang beli? Apa né? Cang sing nawang sing. Ya. Tengah apa dulu? Ngawe rencang kita mandang. Nah, Pak Beto, Pak Beto. Ayo. Tiap dini sing ngedeng ngigel, pekejang, pekejing. Tawang ci penabuh apa biasa ngamel nak ngigel. Ada petabuh sing nawang ngigel. Duweg ngamel kala ada pelih. Pelih nggih. Nak montor sing bisa. Kala merta ubuh. Tidak menyudutkan seseorang. Sing cang menyudut, cang kan memojokkan. Kalau pesaja nggak montor sing bisa. Kalau merta mapuja mengenil ki jumah alihin merta. Itu motor limane, kenten cara batis semangah ke. Kalau cidek kenang luwung gitu. Nyak ben bang amal perginan lo. Hah? Ngelah ki ben. Wih, cang nak pupus ngiring ya latihan ya kan. Dija, dija muruk tawang beli. Dija muruk. Sangkal luwung cidek kenang. Dija muruk. Di Gunung Jambuludipa. Serang cuman orang di Jambuludipa. Di Gunung Jambuludipa. Jambuludipa tu. Beli mikir jatuh. Aduh. Kita lima ni kayaknya secara ratu, dewa ratu, cara semangat ini dia kalau cerita dia. Nyampe pun lo marah mancet dia pun lo cerita ni kayaknya oh. Nah, alih selang. Apa? Kadén ci dadi ulah pangedén bayu, kadén ci meramal. Sing. Apa kéto nak harus ngalih selah né, cang ngalih selah malu. Apa lén-lén ci? Beli lén tunian, bang adak beli kongorang cara ci. Mara entas beli kalang kéto. Kéngkén. Jak bon saté kambing, sayur ijo, kéto bon. Bon capcay, puyung ai, kéto. Berarti beli suba mawinten. Mawinten ini kan? Bek, konyang rasa tawang beli, bek beli bek pedamel. Ulin tuni suba nu dirangki, apa ya bon ini jak saté kambing. Sal sing adak beli nonton, ajak cang ke rumah sakit asli. Karantina cang beli kena supit. Tidak melah ya mau betul itu bungut ya. Apa? Betul. Nah. Siapa pindah banci malah adak beli tuni jak apa saté kambing itu. Saya tahu beli lah muruk di balai banjar. Oh. Jadi ngayah di pakan. Pak, kéné. Pakan né. Tuh pura, Pak, kan balai banjar. Pakan. Oh, pekan. Hah? Pak, benar, Boh. Yan becak orang pekan. Né penabuh yan meto males-males kita to. Ada ya? Malun cang dini gitu. Benar-benar cang orang jani itu bahasa aja nak pemeluak itu lagi nenen pemulak itu bahasa aja. Jadi paman itu cang musuh. Gan latihan ni orang tu. Kan berenang aja ke berapa? Jani jak liu dija ya bani, pijak, pijak, gitu ya, ya. Orang ke nenek cancang pitu, bendelek dini. Penabuh cang baso mara teko. Nak nu ngerebong. Ya, kolon ni penabuh tu. Tawang ni. Tu, awalnya dini pada ada cang bon saté kambing, mie saté kambing, cang malu. Kalau nengok cang beli banjar, saya ada ben cang beli nasi goreng. Nak nengok cang beli banjar, saya ada capcay. Apa sebab terlambat? Apa sebabnya? Adan beli banjar ngarana. Apa? Taman Sari sing tongos sekan gong itu. Tongos apa? Tongos entik-entikan. Taman tu telaga. Telaga. Sari tu bunga. Bunga. Jangan gambar di sungai tepaan lah bunga jak saga kan itu. Nyah ada plus. Niki ampura niki Surya wau titiang aku niki. Titiang nak seneng bergaul, bawa ke cang lenga gedé ini, bawa cang makemit. Ah, ini orang kan beli makemit di penjara. Jangan aku ini, nak anu itu yang rumah kan. Ya. Itu tu kakian malong. Dak antosé bocah kéné do kéné aduh dé dé ngal bangun bangun bang biang aku wah. Belengah kéné bangun. Mara jani jangan ingat kéné baca dini tu jatuh. Angkal dé nak pakan dé tawang. Pekan. Becat pekan. Pekan. Pakan itu asal. Oh, pakan. Akan entan-entan jadi entan. Oke. Oh. Udah pakan. Ada pakan. Yén sing pak, atuh né mablanja, dak né meli. Oh. Kan sing payu mudian, sing ada kerang kasih itu. Transaksi, transaksi gitu ya. Cak apa nak cak usaha? Cak bulat pas aja tampalnya gimana biasa. Tangkal hidup dalam hal, udah madan pekan ulian ada pendekatan. Oh, pendekatan. Oh, pendekatan yang mablanja, pendekatan yang madagang. Kalau ada bejelek nih, cang cuma sate kambing lebihan ke sing adi 25.000, 30.000. Hah? Dan ini cang mablanja jak harga tamu sama. Eh, baca becelak ke pekan, baca dah kelapaan di muka tu dah. Mau baca cang. Oke. Pekan taman gitu. Sing ngedep di balik pekan tradisional mall. Cang yang udah di ke mall cang pekan tradisional nih. Misi mall sama. Mall tuh pekan modern. Ini di papan tuh tulis pekan. Ada sih saya ngerti nih. Pekan tradisi. Eh, pekan tuh ada pekan tuh dua. Ada pekan modern, ada pekan tradisional. Ini pekan tradisional mall. Men beli sate kambing di kuda di. Harga tamu jalan. Semol tuh. Udah, makanya mana papa ada di pekan taman tradisional mall terus saya sampainya. Di mall. Mall gitu. Saya kan mau ngerti nama basi ya seliput kan mau. Nak mall, mahal, mall. Bukan kan nak pekan modern ya, pekan modern ada mall, ada Ramayana, ada Matahari, ada Siwa Plaza. Oh, jani di Kalimantan bumi panas tawang beli. Nak mula panas kene. Iya. Sing enak. Wih, di Kalimantan cang kene kemuk, ternyata di sana anu sinar matahari, matahari membuka cabang di mana-mana. Pak, ini malu. Sang Hyang Surya besik kan ada nang di angin. Anu, tumuruk paling anu kau. Ditu di Kalimantan, di mana-mana matahari membuka cabang. Kalau panas gumi ditu. Matahari apa tuh? Hah? Coba pekan mall tuh. Angkang cang nak inget. Mungkin pernikahan itu, bendan ada pekan siap kayang tuh kali uga gumi. Ingat ketut ketika acara itu. Pekan siap, engkén ci kéngkén siap. Kan ci ningali ibu-ibu mablanja dini. Yang saya itu jak pakaian jani jak, ajak dah 10 kali lipat. Kawan ci baju kebaya ibu-ibu nih. Kan. Ajiné paling mudah nih, di sama tadi nih. Sing ada ajiné mudah. Pasti ajiné di griya. Tidak né waras ngalah bonéh. Kéweh cang ngomong aja sih. Masalahnya apa tuh, Bang Bli? Yang gitu. Yang tradisional. Yang tradisional. Né ada transaksi. Ada transaksi. Né madan pekan sing siap. Oh, ada saling tawar-menawar. Tawar-menawar. Nak luh. Mungkin jemal. Ada nak luh tuh kurang cang mau beli canang setali misi betawar. Itu tuh yang cang di satu tali sih misi betawar kan cak kayak segalanya apa yang jagain dobel kayak aja gitu. Itu kurang cang mau banyak si rupiah misi betawar. Tuh beli kain kebaya 500 tali sih, dia betawar. 500 tali satu setengah mau gerah pesu. Bisa nyacer cang oleh kurang aluh-aluh. Cang nyuang nak ménak sing gitu. Eh, dong cara produksi tuh. Eh, nak ménak. Cokorda. Borak kan nak ménak bengkong. Nak dayu. Sing. Nak ménak enggak? Ini yang tidak kena. Udah bakal cang di dua raga. Dua raga? Di genteng. Di sana, di apa, di Bintaro. Tuh, nyak ya kéné, kéné ki. Bukan. Nyak ya entar kurang ki. Adi sing entang bungkus sekejap mau beraya pandai sugeng. Pandai sugeng. Pantat gedé susu ageng. Aduh. Ulah aduh, kenceng lah anak sih terus. Kan tuh, kan tuh. Sing terus somah beli jebak panak gua macam kompor mulai ke beli dajo mak panak nunjuk. Ya, kéngkén aku lo mendalam panak, petisan tanah tuh, kéngkén sih. Jam sing somah, jam sing. Oh, dia sing itu, di. Jebak panak cang beli dajo, kompor ada nu hidup, orang, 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 orang be. Kan caranya mana tuh? Suang mobil ini. Ya, kan caranya. Suang mobil ini kosong, was. Blok kita beli dajo, tot, tot. Bawa mana panak cang, kedang mobil ini beli dajo, grek, silap ke garasi, dia plak. Nyunyu apa cara selangkung madam? Tangga udah pada sugeng, pada gedé susu ageng, yang gitu, yang gitu daripada nyangkut tuh nyunyon kuran, sih ada nyunyon celuluk nyangkut tuh gitu. Ya celuluk tuh kan bahaya. Bayangke. Ibi cang mula ulian celuluk pules di tengah jalan. Iya, gitu tuh, gitu. Dua celuluk pules. Ya, ya, ya. Sepanjang udah. Sepanjang. Dua gitu. Oh, dua celuluk. Dua, dua celuluk emang. Inang sing ada ditu. Tuh, nenek mara bisa ngomong, tuh nenek ngomong. Dia mara bisa. Oh, anu kuluk kacang kan itu? Bisa celuluk apa? Kuluk, kacang kuluk. Tuh, kuluk di. Kalau ipah sih buat cara anu, cara kuluk kacang. Ya, lo, siapa? Kawan ini kan anu dong, pangkok genap pandai tuh kalau mah. Wah, nagih kebaya, nagih rakan banten, nagih mau genap ya. Yang penting kan jak ngongkong, gitu, gitu, pas anjing kali kasatnya nih, setengah nih, jaga nih, pemain. Ada kamu, kik, kik, gitu, gitu, ya. Sing cang ada nyuruh jaga, Ben. Gitu. Kulo, iya, ini angon cara kan, Bang, nih. Oh, oh. Itu kita cara somah, nih. Oke, oke. Gede. Aduh, aduh, yang domel ke kurang, kita kayak aduh, aduh. Cagar tuh buat tengah ya, ada, ada. Cang walaupun gitu, somah, cang sing anu, cara hiburan. Aduh, Mén Ayu, jemak suci nih, aduh, mangkin tiang kausan udan gitu ya. Benar itu suci, kenceng gitu. Udah yuk tukang, saya suci, itu saya suci banget ya, iya, boy. Mak bikin itu tekop yuyu apa orang mak itu bikin. Kita mau belum ipah sih. Ini kosong. Jadi asal belum kita beli nak resno, tayang sih beli nagih nyari kurang cara pisan. Tadi ya. Cang apa kita ini? Iya, boy. Mesti Mami cang tuh mau deh, lenyar cang oleh Cipulas. Penca somacan Jawa nak nyak ya bom Sudewa dan ni. Oh, nato, Kowe modal di sana memerut dari nurut kidung iban. Engken ya kidung. Kulo di naning sangan cang. Gitu ya, Mas. Ratu. Gitu, sing, Mas. Kidung. Ada yang campur kaning melu. Engken tuh. Purwakaning angrip tarum lani daratu bae jadi. Engken. Tuh panjang manjang dong, bisa duduk tiang, macam kursi. Ayo duduk yuk. Oh iya, orang kata, "Beli, dolar lantang-lantang sing bisa duduk tiang kidung," gitu ya. Ayo nungkak layah kuranci. Mana jauh nak bulan. Mana galung sambung deh, itu layah celeng angon kuranci. Ibaratnya saking luhur. Purwakané ngajin cang di purwakané. Kanti isih 5 menit bapal. Bapal ya berdua Kuranji. Modal di sana. Jair otak Kuranji, jair, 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 jair. Modal di sana. Oh. Main cak. Aji, Aji mantra. Aji, panyeroan atur nak sampun bisa makidung, langsung. Kena ci aja mun aji. Oh, tawang pisaga kurenan cang Jawa bisa makidung. Nah. Aji mantra sih dari sana. Oh, betul. Eh, makidung. Betul. Ayo, yuk, kidung yuk. Purwakaning gretarom. Nemana ukir kalapun. Eh, memang yén ci murah ukuran ci magending. Hah? Séla beli séla tambah sering buluh banyak goloh pesen bunyi. Bungut ya Jawa tuh. Purwakaning gretarom. Nemana ukir kadang labuh. Bang sing dingeh cang nyenek sound system, rambut cacuk di cak. Sebab-sebab apa pulau sing dingeh. Ya beli sing rambut beli sound system, pang beli cok. Abang ni bukan beli celok kan bungut. Kalau ada belih nih. Nak kidung tu kan nak gending. Nah. Gending tu mengikuti dialektika. Atau ukuran ci Jawa ingat cén gending Bali. Nah. Sekarang nak Bali cén nih, isi-isi Bali. Apa ingat cén tradisi Bali? Coba ke Lingsar kok. Lingsar di Di Lombok. Oh. Mangku tu orang tu. Gimana? Wah, oh, oh, di Rusia. Pergi ke orang Rusia. Orang Rusia. Ya, dini perahu ramah pun. Ada takon aja. Heeh. Berapa? Dumun nak dija pensiun. Wah, yang pensiunan angkatan darat. Wah, siap, sadar. Kita ganti jadi pribadi mangku. Oh, mau dikusuk. Pergi ke orang Rusia. Orang Rusia apa? Yang di Bandung band ya. Oke, tuh. Kan di Bandung jangan ya kan? Oh. Lah, apa dan di Suna. Nah, di Suna. Oh, ada anak itu. Nak apa anak itu? Belajar dia memantau. Iya, iya. Peng, peng, orang itu. Purwakaning angreta. Ya begitu. Dia memantau. Iya, iya. Param joter rateja namastu. Om Anugerah. Yang memetik ya apa tadi? Enggal mulih Betara. Itu nak dialektika lah, dah. Oh, betul. Betul. Awak lu mesti di sini. Begitu ke KKN. Bahasa apa itu? Wah, awak dulu, anu, kuliah di sini. KKN itu. KKN itu. Kalimantan, Kalimantan. Kalimantan itu. Di Balikpapan. Balikpapan. Bagi raguan nek aja. Badeng kayu. Bahasa Indonesia badeng kayu sih Balikpapan. Oh, kalau main dia mesti pegal sama biu bekerja. Bahasa apa tuh? Aku negara wah. Oh, negara. Kok di itu dia ada anu lawat deh. Oh, deh. Lawat gua Madonna lawat. Wah, itu negara tuh. Oh, artis Madonna kan juga. Oh, bener bicara ya, bener itu. Gua Madonna lawat. Oh, mau Madonna gitu. Saya Madonna aku nih lawat. Nah, itu gua maksudnya Madonna, bahasa. Itu ya, itu gua tuh kerupuk anu dan Madonna lawat. Waduh, ini Bang, kan kalau ini dia mau mantap. Gitu, gitu. Nah. Apa kena? Apa kena? Apa nyelimur kena? Nah, ini sawireh ini madan dialektika. Ini apa nyelimur bumi ujak liak. Ada desa mawa cara. Bumi ujak liak di desa ini di Kediri. Itu kan anak wong kan Kediri. Hah? Tuh ada Sersinge. Oh. Majeng ring Ida Sang Prabu, hanganane Gusti Patih. Pinaka tulang manah pamokat Gustin cai, Gustin beli. Aduh, beli. Woi. Engken to, engken. Dingeh sang orta. Di desa-desa. Buka berempekan kau guru. Hai, engken. Hah? Yang ci nyapang nih, anu tuh, jajo eno. Nyang orang. Jumah cang. Bibi liak cang lah panak. Dah, kita masa ngeteng-ngeteng ya tuh. Dia cang lah kosan dua kamar. Dua kamar. Lu balik nak belah singa cang jangan bajang. Oh, singa, Cing. Nak belah kurang tuh dari kos itu. Udah beli gede. Udah beli gede. Oh, mau melekat panak kau nyaman. Liak lah panak ya, Bong. Main, liak tuh nak artinya. Basa latah to. Eh. Pilih manci. Denyah. Nak liak to nak bersayah. Apa udah liak? Apa udah liak? Nggih. Liak nesti neluh nerang jana. Liak nesti neluh nerang jana. Meliak. Meliak. Patuh tekén meliak. Meliak. Neluh né aluh. Neluh né aluh. Nerang menghilangkan. Menghilangkan. Jana manusia. Jana manusia. Cara pandang dengan mudah dan hina untuk menghilangkan jiwa manusia. To né sing dadi yén ngeliak dah harus ngelah ada cara pandang. Oh, nyang Ida Dané Surya Gustin cangé bisa ngeliak. Nggih, Jero Mangku. Coba nih, kula mungkin kedua nak muani ngelekas. Malun mah nak lo sakti. Itu nanti. Ya, dia nggak beli ya? Ya, apa? Mau beli ke pekan? Oh. Apa kal beli? Ada apa, apa kal pak? Oke, berarti pekan. Nak beli dah sudah dagang di lo, orang beli. Itu cina barang mulai itu tamian tuh. Dia nak bertara pun dikata lingaran sarira, yak dalam pemutihan. Pemutihan sarira itu liak dah. Itu mau nak lo hingga lah. Oh, ini ngelekas kita. Mun nak muani, kéngkén dia ngelekas, kéngkén cara nyedan ngelah panak itu ngelekas. Nak muani cara kayak ngelah panak, kéngkén iya. Kita ada cara nyedan ngelah panak. Oh, bener nak nyedan. Pernah, sebenarnya kodrat nak lo. Mawanang hati-hati ya nak lo. Ada liak gundul. Liak gundul. Ada liak sepuh jagat. Liak gundul mau kurang katanya. Sing, sing, sing. Oh, lagi lekat. Wanang subuh harus ngelah buluan. Oh, ngelah buluan. Terus sing misi buluan. Tuh liak gundul. Padahal kan liak mau kurus. Kalau boros gitu, udah alih kurang gitu. Alih kurangnya liak sapuh jagat. Sapuh jagat mau anu kan. Oh, yang buluan Bali kan bawa. Bawa. Aceh alih buluan di ladang. Apa sih kecil ini? Ya, tenang pasti apa? Asal buluan itu, oh, buluan. Liwat ke ukuran normal, normal. Dan liak sapuh jagat. Ah, maka balen-balen anu ku anu pasti cuma. Kalau tuh orang cantik kan jaring saya tubet-tubet. Aduh, padahal beli kéngkén, kéngkén. Nah, jaga tuh ramah. Jaga anu yang sing danut. Aduh. Jaga tuh ramah. Oh. Dané tangkilang. Nyén awang. Dané tunas. Tunas. Tuh. Jawa kalih sampun akias mijil sira Priyana Pati. Napi daging ngawag titiang Gusti Patih Duaning. Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun wangacala. Nggih. Durus medal Palungguh Gusti Ngurus. Riwu kali sengara-ngara. Wantian beda sitan rikanang jagat. Nang manut purwagama sesana. Nah. Oleh kenyakan madan kali sengara. Ini semua soleh, soleh. Nah. Kali sengara ni, le. Satu kali, le. Sesubané lantas dané Gusti Beli Bukit. Ngrangsuk busana kaparagola. Inggih, inggih, sapunapi. Nah. Ada dadua, apa to? Sang Hyang Catur Bhuja pawakan Brahma. Né pawisésa Sang Prabu Sang Hyang Catur. Sang Hyang Catur. Ayo kamu ni. Oh iya, iya, jangan jemput sayuaknya gitu. Paliterakan pinangika maka. Ayo, Oma. Duh kapan titiang duh ngemot ngintih anggan paluh. Paliterakan kumatur. Iya. Enak, terakan matur, anget dilampah. Sakadi sabeh tan padadaran, medal Palungguh Gusti kanti mangkin. Nah, paliterakan kumaka. Titiang parekan. Garjita rituasing ulun. Nyian mangkana. Napi makawinan nika maksud titiang? Apa? Yéng ulun pinaka tapeng wijanganing Kediri Raja. Patih Sang Patih. Kéngkén. Ngabih. Patih Kutawa. Ajeng ring Ida Batara Kresna, patih kapercaya kadi aran. Dados matiosan tahta wedanang Palungguh. Gandhi kumuda tinalin tinilaraning walih. Sapaluya tunjungan sané katingalin antuk ipun. Layu dusta tahta wedana nadaksara napi sané wénten dosa ring sajeroning pitalun. Mangastapa situasi ulun kaya mangké. Susut kaya nangan-nangan. Ngapa wit nyian mangkana? Nah, nika téh pamekas. Mawacana Palungguh Gusti. Mangdané titiang sareng sami. Aduh. Titiang. Mapan riwus katulak wangsulaken panglamar sira Diah Ratna Mangali. Madadalan, Bang. Kawaliang lantas panglamar ya Ki Walunada Ratna Mangali, Paman. Iya, nimitanian sira Walunadeng Girah anglaraken ajuké pangesti anu ranjana. Ah, mati-mati wong tani. Sangkal sing pelih nak tua-tua ngorang. Nah. Jelas sangkal mungkin mapanak menyali. Nah. Ya. Kadi amakané situ manut. Nah, yén mémé ané sampi panakné pasti godang. Ya, jelas, sumpah godang. Hah. Tuh, nggih, nggih. Ah, ngawiluk parikanang jagat, nggih, Raja. Nih, pengerabdan walu nih. Nah, terus, boleh punya jam berarti sing. Bangkene lelesan sedata kacil kanang ribu. Hah. Sing tawang kok balas. Nah. Kok balas. Tamis, tamis pejah ikanang para jana sedaya marikanang jagat Kediri Raja. Konyangan kadi rasa nandang dukita panjak Paman. Ini duaning kadi sapunika sané mangkin punapi panembah. Nah. Ayo bali. Apa? Nggih. Yén mengkéné lakenak keduri lampahing ulun dimujuk angasi. Nah, kadi panekan Ida. Yén suba guminé kena ka pancabaya, nah, dija kalaku masayuh. Ya, laku masayuh. Ka pura laku nunas. Apa bekas di kayangan. Nah. Yén gumi ka Durma Ngawan, nah, gurung ka kayangan laku. Nggih. Ajaraka, ya, lampah sira ki. Ayu adunaning pari. Inggih, Bang Yang, titiang ngiring, titiang ngiring. Apa? Ya. Yan tanana singsal. Ing ulun wus mrapu parikanang ajeng kayangan dalem. Sakit ulun apa? Ya. Ini diancak-ancak saji. Kayangané. Apa? Ini napi, napi? Pasti saté kambing mabuk. Aduh, hé, saté kambing. Dicunguh-cunguh. Napi, napi? Tanah mingit mai. Dagang tanah, bener. Bener, mingit, eh? Dong, ini mak isi canang ini sing lengis di nomor. Hé, cocok gitu. Aduh, iya, napi? Yang tanahnya sing salana suaran wong pawes parikanang ajeng kayangan. Dadi ngramang sawa dingeh ngelah ada munyi nak luh. Ada nak rumah-rumah. Ah. Aduh, ayo waktu dari pariana. Lah tatasaken suaran wong pawes. Iya, tata. Lanjut. Ah! Woi! Woi! Ah! Woi! Oh, woi, saya saja nih. Hei. Halo. Ada nak megang. Megang ini. Oh, megang. Wah, bener, Ratu. Iya. Ana wong pawes di marikanan ngajeng kayangan. Iya, itu tuh jangan celah. Tinggal mati. Rezeki modal. Hei. Lah, kena, Ratu. Mau malu. Batis ni masih malu. Yén kamang batis ni bahaya. Ayo, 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 ayo. Oke, ambil. Ayo, cepat, kau mana tuh? Enak udah gitu, cara kene itu, Bang Bli. Kan tuh. Oh, nah, ada nak rame. Heeh. Ada tulis Bang Bli, heeh. Kalau tuh. Heeh. Udah, jangan. Udah, nah. Bang Bli, kodone. Apa tuh? Jangan di sini kita maksudnya. Nah, cuma di dua biji, nah. Ya, cuma di dua biji. Nah. Ah, ini kan saya mau dagang nih. Mau dagang ini. Pekan mall sebang nih. Aduh, bahasa mah kenyang ya. Waktu mainnya ke Junduk mirip tuh. Hah? Waktu mainnya ketemu gitu. Kalau banyak yang ini nak jaga anu deh, apa dari jaga gengsi. Oh, jaga gengsi, gengsi. Apa lagi dong? Pasangan sekian. Dados tiang nolih batis di luar. Dados. Mabatis deh, mabatis. Dados demen kerikil-kerikil nih. Weh, diguling lah kikil nih, Cang. Jangan mabatis kena wancing lama. Wah, wah, kurang. Batis kurang sih, barang pecah pinggir. Berarti ini sing tiang ke dokter. Sing tiang ke dokter. Sing tiang nyakit bangkiang. Berarti? Bangkiang lah. Wah. Udah keluaran sih. Apa ke jabok, kalau bek tepuk. Apa? Apa? Wes to meno keto ngacak ya, Bang. Dados nembe panggih titiang niki. Oh, tidak boleh meno, medarsano meno. Dadosnya titiang metaken sapa sira pesenan titiang niki. Woi! Sapa sira pesenan jero? Lo pekenal jalan. Lemak nih kene. Mana mau? Mari nak konada. Jero niki. Iya. Men titiang niki sira. Iya. Jero puniki sapa sira? Benar, Cak, itu. Ah, tuh ya. Jero puniki sapa sira, oi? Sapa sira, Cak? Aduh, benyah. Benyah, benci, dongeng kok nalu. Cak bungut ki kok tani saja. Oh, nak kurang camane subang cuma sing datang jangan barang duwe. Aduh. Ing ulun ada tanya mari sana. Nah. Ini jangan jangan bos. Ya, wong pawes ring. Jero, jero anak istri. Kecek-kecek, mau kecek-kecek. Nih, marah benar. Hah? Siapa ikan dasar? Ah, siapa kuda belahadan? Siapa ikan dasar? Apa dia itu? Siapa sira? Oh, siapa sira kesayangan aku, eh? Ya, mau mana dasar? Ngapa suaja kalian kemari kanang ajeng kayangan dalem? Jadi menganggap presto. Ya, kena. Wah. Apa mula tetujon di dewa, eh? Semua orang baca. Ai, tidak awak. Tapi membuat ragane di kuentan niki ring kayangan temen-temene. Oh, nak luluh, luluh nang sini. Oh. Orang memunyi, mak anyang-anyang. Barang ki bos banjir. Wah! Lagi. Ini dari Suprabo. Surat sari dan hari. Suprabo. Suprabo. Ini dauhne. Dauhne. Suprabo. Yang nenten lengkeng kios, Widya Dari titiang. Ini bupati tadi. Yang bupati Widya Dari. Apa ini dah? Siapa? Titiang dumun ka batu antuk Ida Betara Ida, titiang dados. Oh, sampun titiang niki. Oh, berarti ada salah di serokan. Nah, mangkin titiang metaken Ratu sampun macelana. Wayang. Wayang. Hah? Wayang. Yai. Adi? Yan toning samangkan. Enak, kita tepuk tangan silih asih kelawan. Oh. Ya, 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 masih yang. Oh. Hei, ya keras, ya keras. Tak tengok, anu, titiang, cuma. Semuanya, yang lah main dua. Bubaran yang dua, kan dua, oh. Di Jawa ini, gitu. Oh, main dua. Nah, apa, nih? Wah, enak ya, iya, tepuk tangan kelawan sira kakanda. Jelas. Jelas. Sekolah ini bisa orang. girang, Nyai. Iya, ini tanian sira, di ulun akan muruk di kejap. Makanya aja sing nganglang pokoknya ini. Ya, aduh. Eh, hah? Ida anglaraken aji budak sedekah. Dong budak sedekah, kegedean ini, awak mau peyot, utang dia pengkebun dia, betul? Eh, mati. Aku jangan apa. Terus dulu. Sing pedas kuping cang maka daruna. Apa besok ketawa? Pasti, pasti sados manesan nih. Wong kelinci kowe nyanyi. Wah, weh, ade wong kelinci, marmut ki. Asu pecing kowe nyanyi. Apa pecing? Am, start ki, am, start dia di sini, am. Ya, anu. Weh, ayo, apa? Itu akeh mocah. Dan Leonas. Yan Tony kita prawira lah enak cedok kakak aku bisa yang kau. Aku bisa. Kita ini kenapa bisa saling? Weh. Iya. Coba banci gaé, nah. Kalau musuh ini, mak banci gaé, nah. Eh, hamster, hamster. Eh, karung kok gitu. Eh, karung ini. Dong mengkene kesaktian. Dong karung baca boné tuh bisa ini. Itu pinaka sisian sira Walunate kita. Murid Walunate, nyi. Itu kaseluh liak nista tamu kowe ngalih. Liak majalir, nyi. Liak, sih. Woi. Lalu, laka nanti ngabung ngajin saling-saling pengliak nih. Lawan matiang. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Ternyata udah. Sama oyong, ah, ada oyong. Ternyata kalah. Eh, lalu, tadi apa kowe ngalih? Tadi apa? Jangan kumpul. Kena gedé boleh kéné. Wala sira rakyatné Patih Madinata nurut apa? Bipraya makutakan. Iya, itu tuh bisa aja wakil mantri bakal sing nurut apa? Iya, lalu. Lalu. Lah, kena cetok. Aku nak kuat. Nah, jelas cetok aku bisa nih. Di pusaka tuh bakal macet boleh. Oh, dia. Sampunang, sampunang riki tawar-tawar.